Y'abaibori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Egosori y'okwegia ya Nyabeta nigo ekoretwa ase more na Ndizi TV kobwatana amo n'omogwekani o Camel Park. Mama, nki eke noche buna gekora omonto? Eke tetogotomera egento eke bono ng'ai bono kiarwa eke? Eh? Kemunto, kemunto. Mama, oyo nkogoita are. Manya okweroka esimba ekenyoro, chisimba nchiro goetania. Bono oyo, oyo nere onye na esimba ekemwana, gaki arabe echio takonyekera mama. Kemunto, Inche mama. Oyo namosomire, kemunto, bokorwa ore. Nkwancha oroiranie chibesa chiabande kwaibete korwa maate aria saiga mwa mogusu. Inche mama nkaira chibesa. Mogusu agotoma chibesa chigorwe amabati, kwabogori kwaira. Eh, naruseti, nkagenda nkagora eyanga, ase eng'encho rero, na abana baito bare koraya ekanisa, nare komisi yanga yarenge gochi koma yarenge go- go- goshootigwa evideo ya ekwaya ya abana youth, ng'a ng'a nama ng'a namabati mo akogorwa. Kemunto. Mama nagosaba titwasoka ndemo. Nome nomaete mbororo ki mogusu akorigereria chibesa Nairobi aria ase akare? Chibesa gwakani tokiombe moiso onde, nki otare kong'era chibesa? Mogusu okomanya nayerete chibesa nki omaete akogokora? Ng'o okomotebia onye Ngokorwa ore. Ng'o okomotebia? Kemunto, esweta yao yatoka maate. Esweta inche timanyeti ng'aki ere omosubati oria oibete esweta eyio. Chibesa nakoirete, rigereria eyanga obegete. Yanga eye inche nane okogora yanga eye. Inki otare kong'era Rigereria chibesa? echebeti gioko kwagorete. Rigereria ebikoroto ebio gose ne chilifu ibere na mia tano, elifu ishirini chionsi. Nkware korusire nonya ne chilifu isano ote elifu kumi na tano. Mama. Kemunto. Ogotinyia Kemunto ngokorwa ore. Ogotinyia evidence. Kemunto. Otige ebese ng'aki? Eh? Gento nkeiyo gekoba. Orusie orusie chionsi pi. Ng'aki naro ogokora? Yaani ebese mbore nkoroseria etuki, obwate chibesa gwakanetwe ekiombe, tori kong'a buna omwana ogo, tong'ancheti. Onye yarenge shooting ekanisa nkware gontoma nkobogorere korwa iga aria ekiombe. Nagotebetie, nkwakanetwe chibesa ekiombe nkware kong'a chilifu nonya ikomi? Inki otare kong'era chibesa ngwakanetwe ekiombe, bono gwantigire na chianga chiangoteire kobwate chibesa. Kwanza ore omonyonki sana chi chibesa eh gose ndiogo okabwate okonyongera ase ebesa ebekire. Twang'ire. Ngai kware komanyera ng'a chibesa nchikabekire nsa iga aria, ng'a iga noo abegete. Mama, Eh, mama onye tiakong'unya. onye omoito iga ng'o bwa omwana omino orusie chibesa. Mama tiakong'unya, nomanyete chibesa nchire mogo igaa, na nyakundi mia mbiri, chibesa ng'ai ng'ai ndi mwakora nki motari kong'era chinyinge echire ngotarera eh, tiakong'inyoria, omanye chibesa echi ndabase gochama omotwe mong'e chionsi eh, chibesa echi ng'ai moirete, ng'ai moirete? Kemunto. Motagorete nonye kende igaa, ng'ai moirete siringi elifu mia mbili, mwatura nyakundi eh. Mia mia mbili na echiago chiarenge? Aye na echiago chiarenge. Nomanyete ngasi ki chibesa echi chigocha gokora? Echie family, mware kong'a eportion yane endi, buna mwana mpotevu, mwang'a ebinto, motakong'a amari ane endi bono iga, ki kindoche. Inki motare kong'era, yaani tata agontomera chiribu chiribu gose agombekera gose na oborimo gose mbotano nachi na nachi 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 nare komanyera. Tiga nkoborie iga kemunto, ebesa ekere nkwairwe, igo okoyekunga? Igo tware korusia ebesa eria, na ebirengo ebi tobwate ebi togocha gokorera ebesa eria, tochake gotebia kemonto, eh, genda gora chianga, kemonto, echi tai chianga obwate chichire nyomba. Mware kombagera ebesa echi etororo, mborere nonya na obwamusiye bwa ekenyoro eke. Omo nki mo nki mokogochera ebesa inwe mweka mo ebesa rende ebesa neyaino yarenge. Oboria obwamusiye eke Obo woman rre hee! Kemonto ngwachiete esukuru? Kemonto, okoboria oborai otasometi? Ekieni nore lakini amasomo nore. Etagochia aa mwane soka gochia ogende. Sasa kwanza yani ise nakorigirie. Nki kiaba? Kemunto nkongosera are. Kemunto? Amati ao? Kemunto nkondosera are, tinkongosera are. Nki naende kiaba? Omanyete chibesa chiria riria omboreti nkagotebia ng'a mogusura ntobere chibesa. Eh. Kemunto ng'ai akorwa abwate, aende nsa iga maate, anyenyanyenye omoito iga, chibesa are korigia agachinyora rende. Chibesa chiria chionsi pi chiamabato ishirini chi'omochie, akaira. Bono kese nere okonya kogaga abwo. Tiga nkoborie, chibesa echi chi'amabati chire moguswa atomete kemunto akaira? Akaira pi. Mbokene ki obwate? Gese obete buna narure abwo nabatigire mama gakonya komokwana nchire ase isukuma ime iga rende ntegerere. Naigure aro buna akoeresa mama ng'a nairete aro, sijui yarenge sijui inde bosa tware korara ekanisa, nkaira aro nare koenda aro kilimo chabo, bono nero oirete. Nasoe isukuma ime aro naigwe, enekumba kumba esukuma ime naigwe atandora. Rirorio are korora naende ngochaka arenge eriogi. Ee, igaa omwana oyo konya buna epangire buya igaa, naende ai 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 ai, bono kemonto oyo, naki bono nkomonchia omwana oyo lakini. Kemunto nere omoibi, bono Omwana agoteba oyo. ng'a mogusu na omoibi lakini bono kemunto nere omoibi bono. Bono nse ekero gwataka gochia. Ee, mogusu nare mache, intwe kwana namotebia ache aragere. Obe. Oo. Oikire? Ee, riria gwasoka iga gwacha amatoke maate aria iga, na nere aruguru geita. Amaene bono? Ee, mogusu ochire. Inche bono ntebe tiga ngotebie iga, ekemaene pi, mama omanyete agontebia ng'a tobasa gotebia mogusu ng'a kemunto nakoibera chibesa, lakini inche bono igo mama tari gonkorera buya naende. Bono roche inki gaki agoteba ng'a tintebia mogusu ng'a kemunto ong'ibeire ebesa. Omwana one tiga ngotebie iga, inche nyigwete ng'a amang'ana aya kemunto aikire aa. Nyigwete ng'a amang'ana aya kemunto aikire ebiabo biane yaani nyigwete ng'a bono nonya okoyana ase okoyana. Omwana ochire okorire ekwerende ochandekire iga aria Nairobi, omogaso, eng'ara, agoitire okogoro mpaka ase agokora egasi, omanya korwa omanya konyora ebesa, otomire ebesa iga iga, ng'a ebesa eye yagache omochie oye rende, naende bono bono omanyire ko- ko- koyebwatia naende kera kende ochie na kabese kande erinde erinde enyomba eye yaye echake koagachwa, na inche narure korwa maate emete, emete egocha gotumeka, erinde erinde amang'ana amanye koba ng'a chibesa chiasire enchera ekabira eyio, keboriri ekabira eyio igo, eh. Omochie oyo o Misati, enka eye ya Misati, inche nibwate ngokorerwa ebinto buna ebi na omwana mbiarete boria omonyene, inki omwana oyo agosarekera iga bono? Tayio are. Norori. Kemunto. Igo nakoboria kai kemonto are bono. Kemunto nabatigire iga abwo tingoteti. Nabo katenena? Eh bateneine isiko iga aria. Nimanyete gose namba nanyorete buna ngokwanera. Bono nabatiga isiko iga aria. Aye bono genda genda otebie mogusu atire atire korwa saiga bono iga iga iga. Lakini naende toramotebie amang'ana ayio. Mang'ana ayio bono tiga arwe korwa omonwa one bono. Igo inche egento ege ntagete, igo ntagete emeroberi abe emiya iga iga omochie oyo. Tintageti enka yane echake gochafuka enchera ekabira eye iga. Mwana kera epango eyane manye konyora ng'a nomu naro oyogopangora. Karu karwang'ete. Igo bono timbase gotebia mogusu. Toramotebia ase bono, ase bono toramotebia. Inche nagotebirie. Aa, karatiga, karatiga bono iga. Motebie aiche. Ah. Oyo gochia nerimo na ng'ombe bono iga. Nonye makwani tobwati na amang'ana ng'ombe oroche. Eye ne rimanang'ombe. Echi ne chianga chiria chikobekwa na abanto babwate chisiringi. Mbuya ore omonto obwate chisiringi? Ah, buna igoro na moiso onde mbuya ande. Eye ne ebinto biria babo Bill Gates bakobeka, eh. Roche kwabokire mbuya. Nki lakini kegochandete? Okong'akera esimi botuko gati ng'a ngokwore. Yaani bono ngokoboria, nomanyete buna ng'aki gwanstoete? Otete goita omobisa okotiga obogima obo. Yaani omokungu agokwa, yaani omokungu ako- akotama akora ng'a akwa, akogotama gwataka ko- ko- koerusia obogima bwao ase okonywa amarwa erinde okwe, nebarimo ore. Abakungu aba bare abange toichire tore abange ekeokori, onye okonywa ong'e onye ong'e konywa amarwa ong'e goechwara iga bono kwaba richwa richwati pi. Bono bono ing'echwarete ng'aki ing'echwarete, eye tari egoti mbegete ya Bill Gates. Eh? Eh eh kwanza eh thank you thank you mbuya mono kwankonyete, ngokuna enga aa, onye narora igoro egekoigoka buna egosori. Yaani igoro ya gesare ng'a bono eh ontamire nini abasacha mbare gotama. Omanyete gesare ere namwanchete. Okamwancha ekero rende nkware komorigia aande arwe oye ache omobere nere inki kware kong'akera esimi. Bono omanyete namwanchete, bono ebinto ankorerete, amapensi yane akaera igo, nkarusia moyo. Bono kama mbaya, mbaya, onye na ogokwa, tiga nkwe. Bono inche omotang'ani gokwa, Inki kware kondigeria? tata takwete, Inki kware kondigeria? baba takwete. Nare gokorigia onkonye, bono ngwatete nkwere borere aria ng'ora ng'o mbwate enamba yaye esimi, tata ephone book ebwate chinamba isato, ng'o naende nare goaka. Obwate ogocha gwasumbua sana, inki onya gotumatumera, inki otari gwesikera nagotebetie bwesike eh, eh, inche nanyorire omokungu, okonyora nonde ng'ai are, inche bono omanyete noanche obe oyo kabe, bono ng'ai omotang'ani rende aro. Oria akare noyo ochire, tari inche namonyegeri toratebe ng'a naye, naye, raundi eye narenge oo. Igo bono ng'aki nakore manye gose plan B aba. Eh? Manye tori muya mono. A wall of 20 feet falling down on the structures of people. Enyasi eria entenye yare koagachwa ensemo ya nyanchwa nigo yagure na koirera gosaria ebinto ebinge abamenye korwa ase ensemo eyio mbirero bare omonyene enkai are gose nigo akire mbuna. Totenenetie ebacheti engima twaeteti korwa assembly, ekagenda ekaonchorwa egatirwa eng'ao gochia ase control of Buna aba budget. MCA nigo twaetetie ebacheti endonge korwa ase ecounty korende egaika egaonchorerigwa naki ekogera yare nigo korwa Nairobi naende gocha ase ecounty ya Kisii ogoakwa gochia ase ecounty. Hatujui tutapata pesa wapi na hatuelewi mzee atazikwa lini. Tunaletea polisi, tunaletea majeshu. Abana chintakana gochandwa magega y'omobere oise komenya ase engendu ase omotienyi oyomo, magega y'eriente nigo teba oboremo obwo nobwaye ase taiyo akoenigwa bono. Nki kegokoria? Inki otari gwechokera buna ngonya kogotebia? Kemunto omanyete nane aragotebie, okogenda okombori ng'a nki nare goakera esimi ntare goakera gesare, nomanyete ng'a riria nacha gokorigia, riria tokorwana na ekebengi eki ng'a mokamomura omino nka seino, kumbe gesare naria andigetie agachungusa akaigwa nseino naende, nkaika iga nere akabogoria ebinto biaye. Bono, gose gose nakwarete aya, naende naki nagoakerete, ase eng'encho naye oyo kwagerete akagenda. Bono igo ase ki nabwate? Wewe ndio uliwasha moto na ulikuwa uzime moto, sababu dawa ya moto ni moto eh. Ogasaria naye naye okorosia, bono rende ki gwasarete naye nayete korigia ochire, gose naye naye nkorangeria. Kwanza kwanyora amariogo buna okonyagwatia amang'ana aya. Aya haki kinde nchara. Esitiri eria kware koroka iga enyomba ekoboka onga buna omonto oriete ebisase chinsagara nini nini, enyomba egochia korosa igo tore ntwanywa riogo. Ase erio kwarwarete iga okaroka iga rende twanywa riogo mobisa. Inche bono one naishi kwa neema. Ng'a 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 tindanywa riogo ng'a tindaragera. Igo ninche otete ninche nkoragera gose gwatete ogonke gwatete mogocha ogonke. Intwe bono ntogochia gwakwanera amang'ana ande, bono okogonka ng'ai kwaro? Nkware gocha rende nonye ne ethermos obegete echae nywere amariogo, bono nkonywera amariogo na amache aria embura yatwete are ebeseni isiko. Yaani. Omanye koigwa esiorori ase ogotara. Chiteka ibere onyiomete, mambia ende tonyiomete. Teka ibere, ekero bachire, kemonto, kemonto, igo bakoenda, ekero obwate omonto ara, eh, bono omanyete nache nkaigwa Abraham, okonyora na Abraham okweroka, bono saii aye bono ng'o so ng'o ng'o ng'a ng'o ndache nkoroke bono. Ase konya ore okweroka gose Solomon, bono aye saii ning'o? Nuhu, bono inche Nuhu. Oroche nere buya ng'a ekero obwate abakungu, bwate ore omotwe omotubi mbobe buna ribu ribu ring'ana eri. Riria ogwete paro okoigwa nkwari, onga buna embata ebwate ebichuchu eh, bono iga ama bono bono naye egechuchu, konyora na embata bono kwabeire egechuchu eh. Mobisa nomanyete igo ogonkori, nomanyete ng'a nonya ebesa eria ase ngokogorera amaiga ng'a naruseti, nomanyete ng'a ebesa eria. Nere momura ominto ore Nairobi mogusu naibete y'amabati, ngacha kogorera eriogo. Obwo nobwanchani. Eh? Igo naiba. Eh, obwo Nomanyete nobwanchani. buna abande iga ngogachia omorero nka iga aria igoro yago. Eh? Buna nogetie omorero igaa igoro yogocha kogocheki, naye ogwokire omorero ogonkonya. Bono gose twensi twakonyanire. Naende, inki otari gotenera gaki Nyasae ore igoro nomokungu oyomo? Otakure nonye ngechembe ekenyamwomero keria kiago momenye. Gose, inki okobora ng'a nywa? Gechembe. Gose ng'a nyonkonyoonyo gose ng'a socho. Gechemba amonyore igo nkomosiba enyasi obotwaro ng'enke chirita echi chia ratirati mong'otheri pi. Mbuya nere chinsantani ne ensebeti omwanchi. Aro. Nyanchama, naki bono? Aa mbuya nanche. Nyanchama, enangogotebia naki, tiga nchake nagogotebia pole, ase ogotaikera nari nagotebetie. Nachia nanyora esafari ya mobasokano, buna ngokwana iga iga nchera tore bono iga. Ecousin yane kona Nairobi. Riagaki nyancha ama tiga koiranana ninche ng'irane na Nyasaye nanche yaya nyancha ama kwaranyigwe rende ninyigu nyancha ama ase inkwenda na emeremo nkwenda nomanyete buya kabisa ng'a emeremo yane neyogotara tari risare ngochi kwenda ororo. Nyasae kagwancha, Nyasae akorende, nanche andende, naende nkoirana na nyancha mani nkorigie. Eh? Eti? Aro? Aro? Tabutoreti esimi. Omanyete are bwango sana kogechigwa. Abogechigwa lakini ndachwe ndanywe. Aye bono ebange nobogima bwao naye okora ng'aki okobokora. Inche bono buna ande iga, tiga ng'ende ndigie omoba omogambi, ndore ng'a gaki gose nang'e last chance, ng'ende mwaberie ang'e last chance. Last chance naro omogambi. Ase eng'encho, aye bono tindochi ng'a nobwate omopango. Eh, omogambi igo igo bono omogambi ong'ete gochia. Still teiyo monto morabu. Na momwamu baramanya baranyare bogima obo. Tiga ng'ende bw'omogambi. Ase eng'encho omogambi na omobariri. Oria nabe omomwamu nabwate egento ekorokwa ng'a headbox metura brong'a. Eh bono, mbirema. Lakini aba bono ore embuti, obongo siro, ekwerende siro. Ekieni siro. Siro, gaki nderu chioka tobwati. Tiga tondore nderi ndagera netabo, gaki twani tobwaterere chinderu. Aye bono ng'ai omonto akwaba? Naende egento kende mo my brother, ntaragenda omanyete aa bono kwabere my brother. Gaki onchorerie ensemo ya hygiene and diet. Amang'ana aya okonya koria chimonyo na ebisase tiga. Omo yaani oko nonya oyo ogocha esiteri okoboka chinsagara gochia ate takonyara. Igo bono ng'a gaki, otagotema orie gose nome mbuya nochia okomena gaki nabo tokomanya nendagera orie. Okay. Naki ogosoa rioka iga nonya okorangeria tori korangeria kende? Inki nare korangeria omogambi? Ase namaete nore. Kwamaete nonde naki? Naki gwakora koma nonde? Chisimi chi'amaroba nki chigokora? Ah, kemonto. Omonto togocha bwa omogambi enchera eka buna ere otagete. Omogambi gaki tari aye nare. Kemonto togotacha iga iga, aa na abana bane bagosibia. Nabo ngotacha nonya niga inche ti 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 timbwati mochando. Nkwabwate appointment yogocha? Inche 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 nkorika ande appointment gocha korora omogambi one. Indi nabe omwana oo bono ogontebia omogambi oo. Omogambi? Endoto eria ase nonyenyorete mbono ntagete toe manifest. Omonto omanyete ngoika nararigereria iga ng'ea goesekerera. Abaiseke bare gotoka ekenyoro abaiseke batano boka. Gwachire aa. Bakobwekaine. Babere baisaine. Ntebe bono nki akoreta? Ekina obwate? Ng'ai nkorusia ekina kiandete, nchibeka na ekina, inche naye ntobwate ekina totanya gokora amang'ana aria iga. Bono omanyete omogambi noonchoreiri pi, inche bono buna ondoche iga namaraika oroche. Iraika kabisa. Eh bono natigire amang'ana amange inche bono ntagete tochake. Chindoto chiria chikonya kong'ichera, torochi nonye na omopastor okong'akera torochi nabo okorora ng'a ama obogima mbwonchorerete eh. Naki ngokora amanyane na omopastor, kemonto omaete ebina biatuomeire ase ende iga iga biatuomeire, naki ngokora ebina biao ase eng'encho bono. Omogambi bono aye orengete amang'ana aye bagocha baripoti naye ekemanyeto. Ase abwo nabanto babwate emoko batete bansaranie inche naye, bagocha bansarire rieta asende ng'a ase ore ng'a erinde orore inche nomo. Bono omogambi inche nomobe, inche ng'iranya gokorera omonto ntanya goita monto. Kemonto korwa isiko aa nabo okorerekana omuya, omuya, omuya. Nomaete nomuya ande. Lakini agatabi. Etabi tingochenchi, ntogosibina mpaka nomo. Basi, tochakere o John ng'umbu, John ng'umbu. Aria mbuya egwete omogambi, biria mbiyerete pi mbiyo. Basi, omorebi onde nare mwarabera nere gati aa, gati kabere iga. Oria bono ntwakoranete, bono echapter oro nabieka, naende omanyete oria nere ong'ainete, nere ong'ainete akandusia asore, monto oria tari monto muya, okora ng'a akare konywa Kenya sore, okorenda akare omorogi. Kemunto, kemunto. Nachenchirie omogambi. Karibu customer. Naomba tuandamane hapa na police station. Kwa nini? Hawa sio hawa sio customer. Kuna makosa kidogo umefanya. Ningependa tuende na wewe tuongelee mbele. Si wewe ndio ulikuwa kwetu ile mchiko wa data. Ah, sasa wewe wacha mambo mingi. Sasa kuna makosa umepatikana nayo. Sasa Eh, naweza jua aje wewe ni askari. Kama wewe ni polisi. Kama unataka kujua kama mimi ni polisi, ndio idea kazi. Sasa tunaweza ongea. Usifanye hii kazi hii tufanye ikuwe rahisi ama ikuwe ngumu. Nyorosha mkono. Ah, si unaweza niambia hata mnanichukua Hapana, station gani? Tuende tuende kwa central hapa. Lakini si tunaweza enda tu. Si Hapana, lazima leta- uniweke picha. Usitufunze kazi bro. Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu ukijaribu kujifunza kazi. Lakini hata si lazima uniweke. Hapana, tuende. Tungeongea kama kuna Unaweza- makosa unaweza- unaweza tungeongea. toroka, unaweza toroka kuja tu. Hapana, tungeongea. Aye nyabeta Nyabeta Eh nyabeta ye Nyabeta Ikiwa chandekera eh Nyabeta Inkiwa Eh nyabeta nkiwa chandekera ye Nyabeta Kiwa chandekera Nyabeta Kiwa chandekera Nyabeta Nyabeta tige birengereria ye Tiga goichana na koiria nyeko moyo Nyabeta Aye e omoyo Onsina ere Naende nobo mobui Nyabeta Aye tiga korera Aye tinya mariga Nyabeta Nyabeta Aria bono goetera Naye chingaki chinke Nyabeta Nyabeta Aye konga mono Aye konga mono Nyabeta Nyabeta Barabona bagochaya Barabona bagotigeta Nyabeta Nyabeta Nabagosareria relationship Nyabeta Nyabeta Aye konga Nabataka gosaria mono Nyabeta Aye tobwatoka Nyabeta Oh nyabeta Oh nyabeta Eyio negosoria y'okwegia Nyabeta buna yaretwa ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobwagani o Kamele Park.